Maqanr lar jeq nga iqnan beu anrlar mae-a. Anrlar maqanr lar-euq bi anrlar mawf mir-a de. Iqnan maqmawr lar ngar ngaq-anr aqjeq par ghae-aq jeq. Javlar dzeur-euq nga, anrlar dzeur-euq nga de. 18 deuv tiqdeuv nar teumirnae ngar cae laer yajanr nga de. Ngaq-euq ช่อง lafkhoer-anr, YouTube-euq ช่อง lafkhoer-anr, lawr, subscribe laer boftaq gar gawr khov tov maqtov-eu tsawrhaq deuq lawr, khov tov tov naeqlaf de. Nishawr paeq ngar ไลฟ์สด laer janrluf ngae, YouTube paw ไลฟ์สด laer janrluf ngae, aqduimaf-euq naqgaq-anr bae laer tsawq pyeuf davlaf taef-a lawr. Nar maqngeur nar khawf ni-aq, YouTube paw ngaq-euq ช่อง bae urler-awr nae, คลิปวิดีโอ heugar hawler ngae tiqjawr laer tsawq pyeuf davlaf nar khawf ni-aq, heugawr bae khov tov tov ler ya taef-a lawr. Subscribe laer boftaq gar nar, khov tov ya tov nyiq tsanr tiq tsanr nar, jacur cur zaq arbar jav gar de, jacur กระดิ่ง laer kur nga nae be-awq. Jacur กระดิ่ง heugar, jacur cur zaq laer arbar jav gar gawrnyir ni khov tov ya tov-a lawr. Tov nar-anr dzaeq par muiqdzaeq-a siq lawr. Tersar manr lar mae. Ngar ไลฟ์สด luf ngae, nawqha-euq naqgaq lafkhoer-anr tersar manr dov-ar mae de, ติ๊ง laer manr dov-ar taef-a lawr. Ngar saqlaq uqpyur ghaq ไลฟ์สด luf nga laer heugawr tsawq pyeuf dovlar taef de, nawqha-euq naqgaq-anr bae lawr. Nar jacur cur zaq-anr bae nawr khov tov tov ler nar ma. Nar teu-euq daq mirnae jacur cur zaq-anr khawf ni-aq khov tov bi tov ler mawf nya. Nar muiqdzaeq dzaeq nar beu, cae laer khawf janrnaeq laf lawr, Facebook paw cae laer janr nya lof-aer, YouTube khawf ni-aq, aqdui ha cae laer janr nae yawqha-euq Facebook yawqha cae dav nya mae de. Iqnan ngar nymr janr janr jawr lof lawr, heulof janrnaeq laf laer khawf ni-aq tanqshar-eu dawq pyeuf ma lawr. Tiqkawv lof-aer urlar-awr tiqkawv lof-aer le-awr nae, Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof-aer bi khawq-ir ni gharduq arma, bi khawq ghawq-ir ni gharduq, tiqkawv lof-aer laejae kar peur laer kurcawq-eu dawq pyeuf ma de. Nar heu nar, aqduimaf-anr tanqshar-eu jeq pyeuf nga. Ngaq nymr paw jawr ngaq-euq Facebook lafkhoer khaer dovlar dzeur nga lawr. ไลฟ์สด heu janrluf de. Nymr nar maeqjeq maeqkawv lafkhoer urler-awr nae maeqdav lef ma de. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, mirtsaqzaq-euq daefjeq daefkawv hawr nae Miqyaer lafkhoer-eu daefjeq daefkawv teu nar tiqkawv lof-aer maqle nya, garma tiqkanr lof-aer maqngeur-a lawr, tiqghaq tiqkanr canluf mae. Teu baqda mirnae, dawrnaq-aer jav-eu maqdzawf ler nya-eu maqgawf ler nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan nawr hawr nae ngar aqdui ha yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Ngar Kalizaq pyeuf-eu teu mirkhanqzaq naeq-aer daeftsaq nya mir-a laq, mirkhanqzaq naeq-aer daeftaf nya mir-a laq, mirkhanqzaq khardaef jeq ngar daef nya ma lor. Maqngeur nar mirkhanqzaq kharmr jeq ngar mr, mirkhanqzaq kharnoeq jeq ngar noeq, mirkhanqzaq kharngaeq-eu jeq ngar ngaeq, mirkhanqzaq khardzaq-eu jeq ngar dzaq-awr, mirkhanqzaq khardawr jeq ngar dawr, mirkhanqzaq dawqdae khargha gar ngar gha-awr nae, mirkhanqzaq khardm kharghaq lof-aer ngar ghaq-awr ngar dm ma laer noeq-eu jawr ma lor gar. Maqgawf ler nya, maqdzawf ler nya. Aqjeq baqda mirnae nga, Miqyaer-aq aqdui ha-anr kur nae kurdov laf-euq baqda mirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf ni, mirtsaq khoertav yawdaef daef nga laer-aq, mirtsaq-euq tsawrhaq maqngeur-eu laer Yeqsur Kali nae marjawv ni, Yorhaq sanqbof yawhuiq 15 lafkhoer, 13, 14, 15 lafkhoer guiqler nar marjawv ni mawrlar mae lawr, 16 lafkhoer ghawq guiqler nar marjawv ni mawrlar mae. Yeqsur Kali nae aqdui ha-anr kurdov naeqlaf-euq baqda mirnae, mirtsaqzaq naeq-aer maqbi daeftawf maqbi daeftaf ni gharduq, dawrnaq-aer bijav ni gharduq, iqnan ngar Jarlif ardeuv ghawqmya deuv povtser povtser-aer lof-aer maeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. 18 deuv tiqdeuv-anr khawvlar nga. คนตาบอดกลับมองเห็นได้ myavbaef tanqsawr tsawrhaq deuq mawrnya lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar ma. Yorhaq yawhuiq 9 yawnyir 29, yawnyir 39. Yorhaq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 39 laer boftaq mae. Yeqsur aer-eu, myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr lar-eu, bimawr lar-awr, myavnuiv mawrluf-eu deuq myavbaef bibaef-ir, myavbaef bibaef-ir ni yarkhaq dar-eu gharduq mirtsaq heu khoertav ngar oe-euq ma. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-eu aqgeu jeq gharduq oe-euq nga laer ngeur nar, myavnuiv danr-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu jeq, myavnuiv baef-eu tsawrhaq deuq-anr mae bibuq bi lawr ni aqyawf bif-eu laer oe-euq ma laer nga lawr. Heu hmq aqduimaf sanqbof armawr khar boftaq-euq lof-aer maqngeur nar, Yeqsur Kali nae dawq khar ngaeqtaq-euq lof-aer dawqtsuif tov-aer bifnya-euq laer maqngeur-a. Dawqtsuif yapuir-aq lawr, dawqtsuif yapuir-eu aqyawf lafkhoer zaftaq-euq dawqtsuif jav-eu baqda mirnae de. Aermawf dawqtsuif nar aqgeu jeq laer aer nga, Yeqsur Kali aer-eu taq-eu dawq nar heulof-aer maqboftaq nga lawr. เราเข้ามาในโลกเพื่อแก่การพิพากษา Ngar mirtsaq khoertav oe-anr-eu khoer-aq, yarkhaq darle-eu gharduq oe-euq ma. เพื่อให้คนทั้งหลายที่มองไม่เห็นกลับมองเห็น Myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq deuq bimawr lar nyani gharduq, และคนที่มองเห็นกลับตาบอด Mawrnya-eu tsawrhaq deuq myavnuiv bibaef-ir ni gharduq ma laer aqyawf aer-eu mae. Aqyawf yarkhaq dar-euq baqda mirnae, myavnuiv mawr-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-awr, aqjeq aqjeq myavnuiv bibaef-ir ma. Myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-awr nae myavnuiv bimawr lar nya ma. Aqyawf yarkhaq dar-eu gharduq oe-euq ma. Aermawf dawqtsuif nar beu, aqsurghaq myavbaef, aqsurghaq myavnuiv danr-eu laer aer teu nar, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Yeqsur Kali nae hawtser-awr, Yeqsur nae povtser-awr, Yeqsur nae dar-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Nawr hawr nae ngar tsaqgeuf nya-eu jeq maqngeur-a. Ngar myavnuiv danr-eu baqda mirnae ngar-aq geugar yarkhaq dar-eu gar aqjeq parya daq-eu ngar buq-ir law-aer dzeur ma-iq, yawqhar yawqha tov tsaqgeuf-eu gar laer maqir-a lawr. Yarkhaq dar-eu, nawr-aq buq-ir jeq za, nawr-aq myavnuiv danrlar nya, nawr-aq myavnuiv baef-ir nya laer yarkhaq dar-eu yawsanr ghaq nar, Yeqsur Kali aqyawf pyeuf-eu mae. Aqyawf teu baqda mirnae oe-euq ma laer marjawv ni Jarlif heudeuq lafkhoer ngaeqtaq-euq mae. Jarlif heudeuq lafkhoer aqsurghaq nae-aer cae-eu dawq pyeuf nga, aqsurghaq nae-aer ngaeq-eu dawq pyeuf nga laer ngeur nar, Paqliqsaer deuq nae-aer ngaeq-eu dawq pyeuf mae. Paqliqsaer deuq nae-aer cae-euq dawq pyeuf mae lawr. Nar teu nar Paqliqsaer tsawrhaq deuq nar aqyawfmaf myavnuiv danr-eu tsawrhaq ma laer ngeur nar, aqyawfmaf myavnuiv danr-eu tsawrhaq ma de laer noeq-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer-euq zanrdawq-anr gui nya-eu, Miqyaer-euq zanrdawq-anr panpan-aer aqyawf ha gui-eu aqkawq-aq jav-eu, Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer daef-eu tsawrhaq pyeufni gharduq aqyawfmaf laejae laejae daef-eu baqda mirnae ngamaf myavnuiv danr-eu tsawrhaq ma laer Paqliqsaer deuq aqyawfmaf noeq-eu mae. Aerkhawf Yeqsur Kali aer-eu, nawmaf myavnuiv danr ma laer aerkhawf ni-aq, ngar yarkhaq dar ngae tiqjawr myavbaef laer dar ma laer. Aerkhawf ni nawqha nae nodzae taq-eu, nawqha nae sawrdzae taq-eu, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq deuq, jir yaef maqbeur ni daef-eu tsawrhaq deuq, zanr lafkhoer maqjawr ni taq dawq nar คนนอกรีต laer nga. Zanrdawq khofdawq lafkhoer maqjawr ni yaeqbawq-aer daef-eu tsawrhaq deuq khoerdeuq mae. Lawr, Yeqsur aqsurghaq nga laer hawmawr nya-euq baqda mirnae myavnuiv mawr-eu myavnuiv danr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Paqliqsaer deuq nar lawr, myavnuiv danr ma laer aer gar nae Jarlif lafkhoer Yeqsur-anr boftaq-eu, Yeqsur-anr toeqcae keuv taq-eu gar nae, aqyawfmaf Jarlif gui-eu khoer Yeqsur Kali mawrdo marjawv ni oekeuv taf nar, aqyawfmaf maqmawr nya-eu, aqyawfmaf maqhaw mawr nya. Teu baqda mirnae, myavnuiv danr-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq zanrdawq gui-eu tsawrhaq deuq myavnuiv baef-ir-eu laer mae. Aerkhawf Miqyaer-euq zanrdawq-anr maqya gui-aer, Miqyaer-euq zanrdawq-anr maqya gui ni Yeqsur zafkale-eu gar Yeqsur-euq mawrdo-anr haw-awr, teughaq Miqyaer-euq zaqmar nga, teughaq Meqsirya nga laer hawmawr nya-eu deuq baqda mirnae myavnuiv danr-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu mae. Taef teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf le. Nar, aqdui ha-anr aqjox hawmawr le, Kalizaq deuq-or. Aqdui-euq Yeqsur Kali teu aqsurghaq nga laer hawmawr le aqdui ha. Aqdui ha-anr kakhof-eu ghaq nga laer taef-aer hawmawr le laq? Maqngeur nar, aqdui ha-anr bibuq bi law-aer-euq ghaq nga laer taef-aer hawmawr le laq? Aqyawf aqyawf tsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-awr aqyawf-aq yarkhaq dar-eu tsawrhaq pyeuf nga laer khawf ni hawmawr ma lor. Aqyawf guiqlanq bif-eu tsawrhaq nga laer taef-aer hawmawr le laq? Maqngeur nar, aqyawf aqyawf muiq yawshawr-eu baqda mirnae aqdui jir ni bimuiq bishawr mawf nga laer khawf ni-aq hawmawr ma lor. Shawr taef lawr. Lawr, buq-eu jeq bifnya-eu tsawrhaq nga, kakhof-eu ghaq pyeuf nga laer aer-eu, ngaq-anr bibuq bi law-aer ghaq pyeuf mae laer aertaq myavnuiv tiqpyawq danr gar dur taef mae. De, aqyawf yarkhaq dar-eu ghaq khawf ni pyeuf-awr, aqyawf yawmuiq yawshawr lafkhoer bidaef-eu, aqduimaf-anr bidaef mawf-eu tsawrhaq pyeuf nga laer, guiqlanq lafkhoer taef-aer maqngeur lawr. Yawmuiq yawshawr lafkhoer จริยธรรม ศีลธรรม laer kur nga taef dawq nar lawr, mrpaq-aer ghae-eu yanrpaq-aer ghae lafkhoer bidaef mawf nga laer hawmawr nya-eu lof-aq, myavnuiv nyiq pyawq danr nae hawmawr nya gar dur mae. Aerkhawf Paqliqsaer deuq-aq, Yeqsur Kali-anr mawrdo oeka-eu Miqyaer-euq arghaer aqyawf tsawrhaq pyeufle-euq khoer lawr, Miqyaer-euq arghaer byaqmawr le laer oedov-euq khoer, Paqliqsaer deuq Jarlif guiqguiq jawr nga nae Yeqsur Kali-anr, Jarlif lafkhoer nae tsaq-eu ghaq ngar-iq laer aqyawf ha mawq hawmawr nya-eu. Teu baqda mirnae myavbaef tanqsawr tsawrhaq laer Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu mae. Nar, Jarlif ardeuv tiqdeuv siq Maqtaeq yawhuiq 23 yawnyir 26. Maqtaeq yawhuiq 23 yawnyir 26 laer boftaq mae. Myavbaef-anr dur-eu Paqliqsaer deuq-or, khmqmaq-eu lafkhoer paw laef-eu jeq-anr jeqhuq jovshawr-awq. Khoersawr mirtsa lafnyir paw khawf shawrlar taef-a. Myavbaef-anr dur-eu Paqliqsaer deuq-or, jeq. Myavbaef-anr dur-eu Paqliqsaer deuq-or, lawr. Haer, Paqliqsaer deuq-aq myavnuiv danr ngar laer Yeqsur Kali aqjeq baqda mirnae myavbaef-anr dur-eu tsawrhaq deuq laer aernaeq nga. Teumae de, aqyawfmaf Miqyaer-euq zanrdawq-anr gui gar nae Yeqsur maqhaw mawrnya-eu baqda mirnae aer-eu dawqtsuif pyeuf mae lawr. Taq-aer dawq nar laer boftaq nga, Or, พวกฟาริสีตาบอด Myavbaef, Paqliqsaer myavbaef deuq-or laer lawr. Myavbaef baef-eu Paqliqsaer deuq-or laer kurnaeq nga. จงชำระถ้วยชามภายในเสียก่อน Nawmaf-euq khmqmaq jov ngae lafkhoer paw-aq teuhuq jov-awq jeq. Khoertav nar lafnyir paw ni shawrlar taef-a. Paqliqsaer deuq nar geujeq janr jeq. Lafnyir paw taef-aer jovshawr nga lawr. Lawr, aqyawf ha jovshawr dzeur ma laer noeq-eu baqda mirnae, aqyawf ha khmqmaq jov ngae tiqjawr lafnyir paw taef-aer jov nga jeq. Lawr, kawp kawp lawr lawr. Gar maeqkhaeq-anr taef-aer lafnyir paw taef-aer laer jov nae, aqyawf ha hawqdzar purlaf heulof dzaq gar aer keuv nga. Yeqsur Kali aernar, lafkhoer paw jir, lafkhoer paw khmqmaq lafkhoer paw jir ni ya jovshawr-a laer nga de. Aermawf dawqtsuif aqgeu jeq aer nga, lafnyir paw taef-aer ircuf zuifshawr zuifshawr-aer, maeqtsoeq dm muiq dm muiq-aer, yawmuiq yawshawr tsanr taef-aer le le-aer, yawqha nae noeqtaq-euq uqduq tanqnymr-aq yawmuiq yawshawr mae de. Uqduq tanqnymr le le-aer, yawqha nymr taq, bavkhov maeqdzaq maqyaeq tsawrhaq maqbi lar anr haw-a. Aqcawq tsawrjeuq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw tsawrhaq maqbi lar anr haw-a. Ngaq nymr-aq yawmuiq yawshawr ma laer taef noeqnoeq-aer, paerkhanq jir ni pyur deuq ni dm-awr, yawmawr paerkhanq paermawr dm-awr nae lawr, heulof-aer Miqyaer sanqbof gui gui-aer khoer taef-aer taqjawr laer, Aqlawr, Yeqsur Kali teulof-aer aernaeq mae. Lafnyir paw taef-aer lavmuiq-eu, lafnyir paw bi haw dzaq-eu, lafnyir paw bi haw dzaq-eu, bi haw muiq bi haw dzaq-eu taef-aer laejae laejae taqjanr taqjanr. Aer-awq ni-aq, aqgeu jeq yajanr nga laer ngeur nar, lafkhoer paw aernar nuima nuinoeq nuidur nuima dawqtawvluf tsiqshawr-awq jeq. Yeqsur Kali hawmawr aqyawfmaf-anr jeq laer hawmawr nga laer ngeur nar, lmqbymr dur nga laer lawr, lmqbymr lawr. Lafbuiq lmqbymr nar beu aqdui-aq siqnya ngar nae aqduimaf aqkaq lmqbymr-eu maqsiq lar nga lawr. Aqduimaf nar duqdzae taq nar beu byaer nae caev nga lawr, aqgar khawf ni-a ma. Aerkhawf ni lafbuiq lmqbymr-awr shir nawr, arlo nymr yawmuiq-aer gawq taq-awr nae, yawduir ma jawrmuiq paq-aer heulof-aer janrlaf mae. Nar Kalizaq deuq-ir ni nymr-aq yawmuiq-aer gawqmuiq gawqmuiq-ir jav nga. Paqlaq tsawrhaq nae janr gar hawmawr-ir, lafbuiq tsawrhaq nae gawq taq gar hawmawr-ir baqda mirnae, nymr-aq aqkaqzaq deuq jir ni lmqbymr aqdui ha-euq aqpiq aqbawr, aqpiq aqbawr deuq aqda aqma deuq shir nar, yawqha miqzaq shir nar, khaqdzer-aq shir nar, awq nae lof gawqmuiq gawqmuiq-ir jav nga lawr. Nar lafnyir paw ghawqmya jeq laer laef pyur taq-awr nae jav-eu lawr. Aerkhawf ni lafkhoer paw aqgeu jeq la? Lmqbymr lafkhoer duq-anr nae nar aqjeq panq-a gawr lafkhoer yawbuf-anr mae gawr, shaqyoeq-anr mae, peuq-ir byov-ir taq-euq, buf-ir shaer taq-euq anr nga gar heugar mae. Yeqsur Kali aernar, Paqliqsaer deuq-aq lafnyir paw yawduir ma-aer janrmuiq-eu mae. Aerkhawf lafkhoer paw nar yawbuf-anr nga. Aermawf nar maqzmq geuf nya-eu maqhaw nanr paq-aer ghae-eu Miqyaer-aq lafkhoer paw-anr keuv hawkeuv nya-eu baqda mirnae aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Khoer-aq maqzmq geuf nya-eu jeq aqgeu jeq-anr nga nar myavnav-eu, iqdaeq caedov mawf-eu, huiqmawf mrmawf-eu lawr, tiqkawv lof-aer maqgawf maqgm ler nya-eu laer khoerlof nga. Miqyaer navmaqtser huiqler mawf-eu tiqdeuq nav par jawr nga siq lawr laer lof-aer tiqdeuq nav yapuq le gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga de. Teu-aq lafkhoer paw-anr taf-euq mae, nuinoeq nuidur-anr taf-euq mae. Yeqsur Kali aer-eu, myavbaef myavnuiv mawrlar nya-awr myavnuiv danr-eu tsawrhaq deuq myavbaef baef-ir taef-a. Aqyawf yarkhaq dar-euq baqda mirnae aqyawf tov-aer mrtser ma laer marjawv ni ngaeqtaq-euq dawq pyeuf mae. Kalizaq deuq-or, Yeqsur Kali nae aqdui ha yarkhaq bidar ngae tiqjawr aqjox-aer bidar mawf nya. Myavbaef tanqsawr tsawrhaq nga laer bidar le laq? Maqngeur nar myavnuiv danr-eu tsawrhaq nga laer bidar le laq? Nawr hawnae ngar Yeqsur-anr aqjox hawmawr le heugar nae ir-eu mae. Miqyaer-euq dawq gui ngae aqjox hawmawr le. Miqyaer-euq dawq narhaq ngae nawq-eu nuima-anr aqjox panlar nya. Nawq-euq nuima-euq myavnuiv teu aqjox hawmawr lar nya. Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr arnavni mawr dzaeqlar le. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr arnavni mawr dzaeqlar le. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr arnavni mawr dzaeqlar le. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr arnavni mawr dzaeqlar le aqdui ha. Maqngeur nar khawf ni-aq Miqyaer-euq baoq-anr arnavni mawr dzaeqlar le. Maqhaw mawr nya. Kalizaq geuf-eu tiqnan-anr nae 10 khof 20 khof nae aqyawf tiqkawv navni taef-aer haw mawr mawr jawr-eu lof-aq tanqsawr sawr-ir dzeur-euq mae. Myavnuiv maqmuiq ni pyeuf-ir dzeur-euq mae de. Heulof-aer nar lawr. Teubaqda mirnae yawqnan lof myavnuiv teu mawrshawr larni gharduq aqdui ha laejae kar peu laer kurcawq dawq pyeuf ma lawr. Nar Yorhaq yawhuiq 9 yawnyir 41. Yorhaq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 41 laer boftaq mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf myavbaef lawnmr ma-a. Iqbax maqanr-a. Aerkhawf nawmaf myavnuiv mawrnya ma laer yawqhar yawqha aer-eu mirnae, iqbax anr-eu mae. Heu nar uqshoe gui baebae-euq Yorhaq yawhuiq 9 yawnyir 39 nae tsafle-eu garkawv pyeuf nga lawr. Lawr, tsafle-eu garkawv pyeuf nga. Yeqsur nae aqyawfmaf-anr myavbaef nga laer darnaeq-eu nar, Paqliqsaer deuq aer-eu geujeq nga. Ngamaf beu aqgar myavbaef-a, ngar myavnuiv danr ma-iq laer aer nga lawr. Nar teubaqda mirnae Yeqsur Kali aer-eu, Nawmaf myavnuiv danr ma laer aer-eu baqda mirnae iqbax anrlar dzeur-euq mae jeq. Aerkhawf myavnuiv yawbaef, myavnuiv maqdanr ni yawbaef baef mir-a laer aer-eu lof-aq, nawmaf iqbax maqanr-a laer Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aermawf dawqtsuif-aq, ngar-aq myavnuiv danr, ngar-aq hawmawr nya-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer-euq garkawv-anr taf-aer nar siqnya jir ma laer, ngar haw siqnya jir, ngar hawmawr nya jir ma laer aqyawfmaf nuima teujeq-aer huiq-eu baqda mirnae iqbax anr-eu mae laer marjawv ni aernaeq nga. Ngeur dzaeq lawr, ngeur dzaeq. Aqyawfmaf Jarlif gui ngae tiqjawr Yeqsur Kali-anr toeqcae keuv taq-euq khoer siqnya-eu khawf ni-aq, Yeqsur Kali aqyawf mawrdo dov laer oe-awr nae byaqmawr naeq-eu khoer maqhaw mawrnya-euq teubaqda mirnae, myavnuiv danr khawf ni-aq iqbax anrlar dzeur-eu mae laer aer-euq dawqtsuif pyeuf mae. Yeqsur-anr maqhaw mawrnya-euq baqda mirnae. Aerkhawf, myavnuiv maqdanr, myavbaef le nga ma laer aer-eu lof-aq lawr, maqhaw mawrnya-euq baqda mirnae yarkhaq dar-eu jeq maqjav laer Yeqsur Kali aer nga. Aerkhawf aqyawfmaf myavnuiv danr ma laer aer-eu baqda mirnae iqnyif nan yarkhaq dar-eu jeq keuvle mae de laer Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu dawq pyeuf-eu mae lawr. Iqnan nawr hawnae ngar Kalizaq deuq tiqghaq navnav-anr dur-eu mae lawr. Ngar siqnya jir ma. Jarlif ardeuv deuv gui nar guiqlanq dawq jawr maeq laer ngar siqnya jir ma. Saqlaq heughaq davler-eu lof-aq Jarlif ardeuv deuv gui lof-aer jeq maeq mae laer ngar siqnya jir ma. Lawq yawjeq majeq dawq-eu jeq jeq garkawv jav mae. Saqlaq heughaq ngaeq davler-eu lof-aq ngaeq panlar-eu lof-aq aqgeujeq garkawv ngaeqtsaf laer ngar siqnya ma. Tiqghaq navnav tov-aer noeq noeq-aer tov-awr tiqjeq lawr, Jarlif-euq maqgui nanrni lawr guiqlanq dawq yawshuif shuif-aer maqnarhaq nanrni lof-aer, narhaq dzeur taf nar beu yagaq dzeur taf nar beu naqbawr piqtaeq dzeur mae nae lawr, myavnuiv awq ni piqtaeq ler keuv-aer mae yuf yawr ngeur ngeur-aer aryamq lavsmr ni gharduq jawr taef nga. Aqmyan maeq saq laer maqsiq ha saqlaq heughaq maeq lawr ngar yawqjawr nar-awq narhaq narhaq jawr ma. Heughaq garkawv tafler taf heukawv tafler taf ngar narhaq haw beu. Heughaq maqmaeq khoerghaq maeq jawr ganq mae nymr beu. YouTube paw yagaq ganq-a. Siqnya ma ngar yawqjeq navluf laer aer-awr nae myavnuiv piqtaeq-awr naqbawr piqtaeq-awr nae lor jawr-eu. Lawr gar yawmyaq jawr mae de. siqnya ma laer aer tsawrhaq deuq lawr myavnuiv baef-ir dzeur-eu gar dur ma. Jarlif maqgui nanr nya. Jarlif armyav dov maqsiq ngar gui dzeur-eu laer aer-aer Jarlif maqgui nanr-eu tsawrhaq deuq myavnuiv baef-eu tsawrhaq pyeuf mae de. Ghovshaw-a taef lawr. Nar khoertaef-aer maqngeur, Jarlif guigui dzawr jawr-eu deuq jir ni Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Yeqsur Kali-euq garkawv-anr tafler-awr nae maqghov siqnya, siqnya-eu khoer maqlanq lar lawr. Aqduimaf-euq nuinoeq nuidur nuima maqpov maqpar larni aqyawf yawoer lof-aer daef daef jawr-eu khoer mae. Myavbaef tanqsawr-eu, myavbaef tanqsawr-eu aqghae pyeuf-eu mae de. Nar teu baqda mirnae mawrnya-eu tsawrhaq deuq nar, sanqbof gui nya lof-aer sanqbof gui nar, tsawrganr lanqlar tsawrganr lanqlar nar daef yaef daef kawv parlar nya-eu teu mae jir de. Myavnuiv danr-eu tsawrhaq pyeuf-eu lawr, myavnuiv hawmawr nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu. Aqduimaf Kalizaq deuq myavbaef baef baef-aer taqpar jawr lawq. Aqjeq baqda mirnae nga nar, saflar paw-euq nae myavbaef baef aqduimaf nuima paw nae myavnuiv danr danr-aer aqduimaf Yeqsur Kali-anr hageuf-eu baqda mirnae lawr, heu navmaqtser siqnya lar dzaeq-awr heu navmaqtser mawr dzaeqlar-awq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Jarlif ardeuv yawmanr tiqdeuv jav nga de. Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 10-anr nae 14. Lurkaf sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 10-anr nae 14 lafkhoer ngar gui ma de. Jarlif ardeuv yawmanr khawf nae tiqjeq maqngar lawr. Gui saq taf nar aqdui ha-anr siqlar taef-a aqgeujeq garkawv pyeuf nga laer-euq laer boftaq mae. Tiqpov-aq tsawrhaq nyiq ghaq uqduq tanqnymr nymrma-anr ledav-awr guiqlanq sharler-euq mae. Tiq ghaq-aq Paqliqsaer, tiq ghaq-aq Paqliqsaer mae, tiq ghaq-aq kawqtaf-eu tsawrhaq mae. Paqliqsaer khoerghaq tiqpaw, Paqliqsaer khoerghaq tiqpaw yawf-awr, Miqyaer-or, ngar-aq aqcawq-anr maqdur-eu mirnae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Aqcawq lof-aer khoeqdzaq khavdzaq-eu maqshuir maqdawr-eu aqcawq miqzaq-anr banq-eu heudeuq ngar maqmr. Khoeruqtaf, khoergar yawfluf-eu kawqtaf-eu tsawrhaq heughaq-anr ngar maqdur-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Heu nar Paqliqsaer nae guiqlanq shar-euq shardawq pyeuf nga le. Tsawrhaq nyiq ghaq davler-euq tiq ghaq Paqliqsaer pyeuf-eu, tiq ghaq nar kawqtaf-eu ghaq pyeuf-eu. Ngar-aq, tiqjaw lafkhoer nyiq nan maqdzaq-eu zanr, maqdzaq-eu zanr tawqluf-awr, ngar khar za-euq yawqjeq navluf lafkhoer tserbymr tiqbymr nawq-anr damqluf ma laer shar-euq mae. Heu nar kawqtaf-eu tsawrhaq pyeuf nga nae, nawqdzaq kawdzaq-eu, myawqdzaq shirdzaq-eu, yaeqbawq saerlu-a cawq-anr mae, nawqdzaq khavdzaq-eu tiqjeq maqjav haw-a. Khoertaef maqngeur, khaqmiq khawf maqsheu haw lawr. Yaeqbawq saerlu-anr khawf ni maqdaef haw-a laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Aqyawf nar lawr, nar aqyawf nae mr-eu jeq nar, jawrnan tiqjaw lafkhoer maqdzaq zanr nyiq nan tawqtawq-aer guiqlanq sharluf ma laer lawr. Khoertaef maqngeur, za-euq yawqjeq navluf lafkhoer-anr tserbymr tiqbymr yawshuif-eu dawrdawr aqyawf daqdaq jawr ma. Kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq nar tiqjeq damq maqsiq nya, aqcawq-euq yurlaf yurlaf yurgeuf mae laer aermawf-eu tsuif nga nae lawr. Nar 13 lafkhoer laer aertaq mae lawr. Aerkhawf, kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq-aq, uicuiv yawtaw yawf-awr, aermawf nar aqcuiv garmanr kaq gar, aqcuiv gardzer gartaw laer mawf nga nar uicuiv yawtaw yawf-awr, laqgar par gui puiv-eu mae. Uicuiv yawtaw yawf-awr, myavpyawq mqpaw maqciq dir peuq ni, noeqshaq duidui-eu mirnae khanq-anr ter ter-aer, Miqyaer-or, ngar iqbaxzaq ma. Ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer shar-euq mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq-eu nya, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq ghofka-ir ngae, Paqliqsaer khoerghaq navmaqtser Miqyaer maeqshi guiqlanq za-eu zadzaeq-awr, tsaqdzaeq dawrdzaeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq-aq, taqnyir gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq-aq, aqcawq nae, aqcawq taqhuiq naeq-eu jeq-anr za taef-a. Paqliqsaer hawr nae kawqtaf-eu tsawrhaq, teu aqjeq baqda mirnae Paqliqsaer hawr nae kawqtaf-eu tsawrhaq laer yawjeq majeq dawq ngaeq nga laer ngeur nar, Paqliqsaer-aq, aqyawfmaf-euq tsanq lafkhoer, aqyawfmaf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq mirkhanq lafkhoer nar, yawmuiq yawshawr lafkhoer daef-a nar naqba tif laer sawr taq nga. Nar kawqtaf-eu tsawrhaq deuq nar lawr, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq nar beu maqmuiq maqshawr-eu laer dawrnaq-aer jav-eu yawjawf tsawrhaq laer lawr sawr naeq taq-euq nga. Teu baqda mirnae tsawrhaq heu nyiq ghaq yawmuiq hawr nae yawdoer nyiq ghaq le-awr nae guiqlanq sharler-eu, yawmuiq yawdoer-aer teu nar, tsawrhaq myavkhaeq nga nae, yawmuiq yawdoer nyiq ghaq le-awr nae guiqlanq sharler-eu, yawmuiq ghaq nar aqgeu jeq-a jer, ar, mq-anr ghawr leur-awr lafbaq kur-awr nae lawr guiqlanq shar nga. Aqda Miqyaer-eu ngar, nawq-eu zanrdawq-anr siqnya baqda mirnae, nawq-eu zanrdawq lafkhoer daef baqda mirnae, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma, nawq-anr yasiqnya baqda mirnae, maqmuiq maqjaq-aer maqdaef haw-aq nga. Yawmuiq yawshawr lafkhoer daef ma laer kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq lof-aer maqdur laer-awr lawr, tiqnan lafkhoer maqdzaq zanr nyiq nan janr, tserbymr tiqbymr yawshuif yawdawr dawr-aer ngar janrluf ma de laer aer-eu mae lawr. Nar teu nar, khaqmiq sheu-eu maqjav, nawqdzaq kawdzaq tiqjeq maqjav. Aerkhawf Paqliqsaer-eu lawr, heugar khoerghaq-anr hawsher laer nga lawr, kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq-anr aqcawq-anr nawqdzaq kawdzaq khavdzaq-eu, tserbymr tiqbymr damq-eu maqsiq nya, guiqlanq shar-eu maqsiq nya laer ghae ghae lawr lof-aer, yawqha yawmuiq ja nae aqcawq bae, jawr paq nga, tanqcif-ir nga nae, taqdawq nar beu siq aqsiq laer nga lawr, aqcawq bae tanqcif nae tanqcif nar ir-eu lawr le, yaeqbawq-aer tanqcif ir-eu lawr, lof-aer tanqcif-ir naeq gar geuf nga lawr, bi coeqler ni ngaeq-eu dawq pyeuf nga teu nar. Aqdir aqmar aqyawf Miqyaer-anr shar paq-aer ghae khoer, aqyawf gardzer jawr-eu kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq-anr bae ngaeqnaeq-eu dawq pyeuf nga. Miqyaer-anr tanqshar-eu maqngeur nga heu nar marjawv ni lawr. Nar, kawqtaf-eu tsawrhaq heughaq nar aqgeujeq laer shar-eu nga. Paqliqsaer deuq nar guiqlanq shar-eu khoer yawmanr shar-eu mae lawr. Aerkhawf kawqtaf-eu tsawrhaq heughaq nar aqjeq aqjeq aqyawf guiqlanq shar ngae. Aerkhawf yawnyir 13 lafkhoer boftaq mae, kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq-aq, uicuiv yawtaw paw uicuiv garmanr kaq gar ir-awr, myavpyawq mq-anr maqgheu maqciq daq peuq ni myavpyawq taqmoq-awr nae lawr, shaqdui dui-eu laer, noeqshaq duidui-eu mirnae khanq-anr ter ter-aer, taqmoq taq-awr khanq-anr ter ter-aer, Miqyaer-or, ngar iqbaxzaq ma, ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer taev shar-euq mae. Taqmoq taq-awr nae, or, Miqyaer-or, ngar-euq iqbaxzaq ma. Yawqhar yawqhaw hawmawr nya ma, ngar iqbaxzaq ma laer. Lawr, aqyawf hawmawr nya nga, ngar iqbaxzaq le laer. Nar, Yeqsur Kali aer-eu, aqyawf irkanr ghof-ir ngae tiqjawr, tsawrhaq teu nyiq ghaq irkanr ghof-ir ngae tiqjawr, kawqtaf-eu tsawrhaq khoerghaq Miqyaer maeqshi-aq, aqjeq aqjeq yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr taef-a laer nga. Paqliqsaer nar yawqha yawlaeq maqhawmawr nya. Aerkhawf kawqtaf tsawrhaq nar lawr, yawqha yawlaeq hawmawr nya. Paqliqsaer-aq myavnuiv danr ma laer uqshoe uqtseuv hawr-eu guidzeur yaf-eu Jarlif lafkhoer hawler nar, myavnuiv danr ma laer Yeqsur Kali-anr caeler-euq mae. Aerkhawf aqgeujeq maqhawmawr nya nga. Myavnuiv danr tsawrhaq yawqha-euq yawlaeq yawqha maqhawmawr nya-eu. Nar myavnuiv baef-eu tsawrhaq deuq nar lawr, yawqha-euq yawlaeq yawqha hawmawr nya-eu tsawrhaq deuq-aq myavnuiv baef-eu tsawrhaq. Nar Miqyaer yarkhaq dar ngae, heulof ghae tsawrhaq mae jer. Myavnuiv danr tsawrhaq laer sawr-eu. Myavnuiv danr ma laer aer-awr nae yawqha yawlaeq yawqha maqhawmawr nya, yawqha yawtsuif yawqha maqhawmawr nya, yawqha-euq ghaq baq-eu yawqha maqhawmawr nya ni lawr, aqcawq-eu yarkhaq dar dar can tsawrhaq deuq nar, myavnuiv danr ma laer aerkhawf Miqyaer yarkhaq dar ngae, Yeqsur Kali yarkhaq dar ngae tiqjawr, myavbaef tsawrhaq laer sawr naeq-euq mae. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqdui-aq yawqhar yawqha tsaqgeuf-eu maqngeur, yawqhar yawqha kamq geuf-eu maqngeur, yawqhar yawqha tsaqtsaq-aer lof-aer janr ghae janr ghae-aer can-eu maqngeur, Miqyaer nae yabi aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr maqtsaq maqdawr-eu taq Miqyaer nae yabi dar-eu mae de. Nar Miqyaer nae bi dar ni gharduq yawqhar yawqha aqjox hawmawr le khoergar nae khawf ir-eu mae laer aermawf deuq ma. Miqyaer-euq daefjeq daefkawv lafkhoer nar, nawr yawqha yawlaeq yawqha hawmawr nya-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq lafkhoer paw hawkhof lar-awr nae hawmawr nya-eu tsawrhaq deuq nar, myavnuiv danr-eu tsawrhaq laer sawr-eu mae. Aerkhawf yawqha-eu yawqha maqhawkhof-aer, aqcawq aqgeujeq maqmuiq maqja jeq mr nga laer maqmuiq maqja jeq taef hawmawr nya-awr nae yarkhaq dar-eu tsawrhaq khoerdeuq nar, Yeqsur Kali aer-eu tsawrhaq tov ghae tsawrhaq mae jeq. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu nae lawr, myavnuiv danr ma laer noeq-eu khawf ni-aq, aqcawq yawlaeq-aer hawmawr nya ma laer noeq-eu khawf ni-aq, myavbaef tanqsawr tsawrhaq nga laer Yeqsur Kali teujeq dar-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr hawr nae ngar aqcawq yawlaeq-aer yawkhav taqpov, yawqha yawlaeq-aer yawqha yawkhav pov-awq. Aqcawq yawmuiq jeq-aq hawmawr nae jaceuq ir-awq. Yawqha yawmuiq jeq-anr teunav nar taq jaceuq, aqcawq nae bi jaceuq laer maqngeur nar de. Teu mae, myavnuiv danr-eu hawr nae myavnuiv myavbaef-eu daefjeq daefkawv yawduir ma-aer beugar-eu jeq pyeuf-eu mae. Arsaq saqler-euq Jarlif ardeuv Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 26, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 26 laer boftaq-euq mae. Khoerlof-aer yalawr lawnmr-aq, mq bae mir baebae ngae nae ardanq bae-awr, mq bae mir baebae ngae nae ardanq bae-awr, aqyawf ghawqmya pov yakamr shir-eu taef-a, yakamr shir-eu taef-a. Aerkhawf, nymq-mr mirtsaq heu arsaq saq-eu dawqpae paelar, arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq aryamq heu lafkhoer, mqmaq maqbyav zarzir gharduq gmq ni aqyawf tiqpov taef-aer dovle-awr, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu lafkhoer iqbax yurdzae le-euq mae. Garkawv kawv-anr tafler nar, aqdui ha yasiq nya laer nga. Tsawrhaq tiq ghaq-iq, yawqha mawrdo-anr yawqha bimuiq bi shawr larni, yawqha iqbax yawqha lawrshawr dzae nyani gharduq lawr-eu tiqjeq-iq maqjav laer. Aqgeu gar haw nar siqlar nga-eu nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr haw nar, yawqkhof navluf ya lawr pov-eu baqda mirnae. Nawr aqduimaf aqkaq zanr oer taq-awr laer jawr ngae khawf ni-aq, lawr, yawqkhof navluf ya lawr-eu maqngeur nya laq. Tiqkhof lafkhoer 12 poeq ya lawr-eu, muiq-eu jeq lawr lawnmr-aq tiqpov taef-aer lawr nar gmq paq-aer ghae-eu laer aermawf dzuq mae. Aerkhawf maqmuiq-eu jeq lawr, martaq taq-anr maqkeuv ler-eu, muiqdui dui-eu jeq-anr maqkeuv ler-eu baqda mirnae, yawqkhof navluf lawr pov, yawqkhof navluf lawr pov, yawqkhof navluf lawr pov lawr pov-aer, aqyawf aryamq aqyawf arlawr tsaqlar nar, yawqpov yawqkhof navluf tov-aer lawr pov lawr pov-aer yajawr-eu baqda mirnae, maqgmq maqcir-a laer nga, maqgmq maqcir-eu. Aerkhawf, Yeqsur Kali-aq aqyawf nar geujeq jeq, aqyawf nar geujeq jeq, tiqpov taef-aer oe-awr, tiqpov taef-aer lawr-awr, tiqpov taef-aer uqma maqbyav zarzir gmq-eu jeq pyeuf mae laer nga. Aqdui ha maqmawf nya tov ghae lawr. Ghaenya lawnmr-aq lo tiq mawr teu zeur-eu teu-a ma, uqma maqbyav zarzir maqngeur nar khawf ni aqdui ha zir jir ngae keuvni, aqduimaf-euq zaqzir keuvni zmq nya nar muiqdui dui ngar nae lawr. Aqduimaf-euq naqgaq-eu khawf ni-aq, tiqpov taef-aer zeur-awr 10 khof 20 khof 30 khof zmq nya lawnmr-aq maqmuiq nya lor. Yawmuiq taef-a, yawmuiq zaqlar nar tov ghae taef-a. Aerkhawf ni-aq, aryamq jir baw cawv-ir-eu baw, yawzeu par mae nar yawzeu par-eu tov dur mae jeq, lawr-eu jeq jir ni lawr, lawr-eu shaer-eu jeq jir ni, aqyawf-euq lafkhoer lawr-eu jeq khoer maqguq maqtser-eu baqda mirnae, arpoeq maqbaw-eu baqda mirnae, arpoeq khoer dzeur-ir taf nar, par yur par-awr nae par ya lawrpov, teughaq yawqjawr navluf ya lawrpov gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Tov-aer lawrpov lawnmr-aq Yeqsur Kali mq bae mir bae bae ngae nae nymq mr keuvni armyav pov ya lawr nga laer, armyav pov ya kamq shir nga laer ngaeq-eu dawq pyeuf nga. Heqbyaer tsawrhaq, Heqbyaer sanqbof lafkhoer nar, Yeqsur Kali-aq tov-aer maqjanr khoer-aq, aqjeq baqda mirnae nga laer nar, aqyawf-euq lawr-eu jeq khoer yawmuiq baqda mirnae mae, gmq-eu tser-eu arpoeq baw-eu baqda mirnae, tiqpov taef-aer janr-awq ni-a gmq mae tser mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Saflar pawdzer tov-aer hawmawr nya-eu, Yeqsur Kali nae iqbax aqdui-aq gharduq lawrdan naeqlaf-awr nae tiqpov taef-aer lawr-awr nae gmq nga de, tser nga de laer hawmawr nya-eu tsawrhaq deuq nar, lawr, myavnuiv danr-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Aerkhawf maqhawmawr nya mirtsaq khawf khoertav nae smq bymr bymr ngae tiqjawr nyiq bymr jawr-eu mae, nyiq bymr dzaeqni jawr-eu mae. Aqyawfmaf maqhawmawr nya-eu lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqdui ha hawmawr-eu lof-aer yawqha maqhawmawr nya-eu baqda mirnae, teu khoerlof-aer deuq-a nar, myavbaef myavbaef nar beu aqdui ha nae yarkhaq dar naeq-eu maqngeur nga nae, Yeqsur Kali nae yarkhaq dar-eu lof-aer mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Teumirnae nymrcif ngaeqlar-euq deuq nar, 18 deuv tiqdeuv-anr khawvlar nga de. Aqjeq garkawv pyeuf nga laer ngeur nar, myavbaef tanqsawr tsawrhaq deuq myavnuiv mawrlar myavnuiv danr-eu tsawrhaq garkawv-anr tafler nae lawr, ngaeqlar-eu ma. Heugar hawlar-euq iqnan nar 12 ghaq khawvlar nga lawr, 12 ghaq, 12 ghaq dzaeqni hawlar nga. Laqkhaq caer mya de tiqnan saer tiqnan hawmyaq lar nga. Heugar hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lawr, aryamq maqjir-eu maeqhu nae lawr, tiqkawv lof-aer cae laer boftaq gargawr-anr cae ghae naeq de. Hawlof-aer nar aqduimaf-euq cawq jawrgar ir nya taef lawr. Cae-aer teu nar Facebook paw cae dav gar aer dawqtsuif pyeuf ma. Maqngeur nar khawf ni-aq, link khoer lawr, copy laer boftaq gar, cae laer boftaq gar toeq-ir nar, link laer boftaq gar gawr toeq ler nar lawr. Nawq-aq Instagram pawdzer khawf ni-aq cae dav nya. Ba, nawq-eu Line pawdzer khawf ni-aq cae dav nya mae de. Lof cae nar beu tiqkawv lof-aer laer ghawq-ir ngar nae khawf ghawq-ir nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ni gharduq laer aer dawqtsuif pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav guiqlanq keuvkeuv-aer, yawqghaq nav khoertav nuisar of-aer, yawqghaq nav khoertav zaqmuiq jawrsar dov lafkhoer daefluf laer guiqlanq bif-eu lafkhoer heugar nae aer saq saq ma. Bye bye ครับ.